chiujiu bam jeng gasudi thonkiu-e, chamsi paopad gai-e. Thainai chun aliu namthubo gu agu sermon, niusai chagan, ganbiu, chiubo lamphan ga aliu khem thiu chamra kamne. Chagan nia haise chiujiu Bible ga phuibo tingga, Jesu Khrista lungwangbo tingga, khatdi Jesu Khrista tu madan thiujiu, chagan lamphan ga chiujiu karaiga din masuang khai mibo, phaimiu kakung, Balaam kubo gu prophecy, chiujiu Number, paria chakbo 24 kiubo, paren 15 ganiu 19 katang phuisai, Balaam kubo phaimiu khangkhat haisiniu Jesu Khrista wangrabo gu lamphan ga din masuang khai mibo chara chamse, chiujiu aliu kamni ngao-e. Paren 17 kiubo ladbam ga haichiujiu raokhai bamme, Iniu sailam tu phui-e. Siga Israel mai gu jat tu Iniu ngao-e. Sibo jat ruanggasu ganbiu kumjiu chawang khat Israel ga wangne. Paniu Moab mai gu jupaodung tu lesune, khatdi Seth maidung pakhiangna tu lekao mirabo-e, chiujiu Number 24 kiu gu paren 17 gu ladbam haise chiujiu aliu phuibo tingga rao-e. Matthew 2 gu paren 2 ga, khatdi paren 9 ga, paren 10 ga, kaloniu aliu gu scripture kinbo piu siniu chiujiu kenkhai mine. Sigadi Jesu Khrista lungwangbo nai chun, ganbiu siniu Jesu Khrista bamkhai haise chiujiu julin khailujiu, wa kasi maidung kangmai, Magi, ariak kasi maidung kangmai, chagan ariak kasi maidung kangmai niu chiujiu Jesu tu mana khaibo bamga wanglujiu kahum khai mibo-e. Chiujiu tuhoi haiga Number ga raokhaijiu kabambo, paria chakbo 24 kiu gu paren 17 ga raokhaijiu kabambo se, Balaam kubo piu, Mesopotamia ga lungjiu kabambo piu, chiujiu paniu, pa haisira pasai wangrabo tu din masuangjiu bamniubo mai-e. Prophecy pasai Messiah lungwang rabo bam, lungwang rabo tingmikpui, maksai Israel maidung kangmai tu Tingwang niu jukin khai rabo tingmikpui, Tingwang niu kam chariu rabo, kam mathad rabo lamphan si chiujiu paniu madu masuangjiu, chiujiu madu khai mibo-e. Balaam haisiniu phaimiu kakung, Balaam haisiniu Messiah, aliutu rankhaibo piu Jesu Khrista lungwang rabo lamphan haise chiujiu paniu Jacob kaikik gase wangsu rabo-e. Chiujiu nda tingkum sang masuang lam gasuniu chiujiu Balaam haisiniu din masuang khai mibo-e. Israel maidung kangmai tu jusu khai raleng jeng maniu, chagan haise ganbiu khat haise Jacob kaikik gasuniu Israel mai kadihga lungwang khai rabo-e chiujiu dinkhai mibo gu ladkeng se chiujiu New Testament aliuniu charao kinjiu kabambo kasanbo chamrek lam phuibo tingga chiujiu wangjiu tasui khai mibo chara chamse keng ga. Paniu wanglujiu aliu leng jeng maniu, Israel mai nai Moabite maksai Seth mai, Seth kaikikdung kangmai tura chawang khat thiujiu wanglujiu paniu pagu pumtan gasuniu paliutu chari thiujiu, paliutu ngamlujiu Israel maidung kangmai tu jusu khaine chiujiu paniu ladriat thiukhai mibo-e. Chiulubo saiga New Testament ga wang phuibo tingga, chawang haise ganbiu, ganbiu thiujiu wanglujiu nuan risitu ngamlujiu, kasaibo risitu ngamlujiu, aliuleng mai mathiu naleng tingtheng karingbo, khatdi paniu tingthengjiu aliunai mawang bam chamrabo-e. Dekam bijiu chawang maksai phaimiu kakung Balaam haisiniu chawang tu, Jesu Khrista haisitu, Messiah wangrabo tu, paniu ganbiu thiujiu, paniu tu lingkhailo, pagu vision ga ngaokhailo. Aliuniu phuibo tingga Bible ga tam tambo thiujiu chiujiu ngao-e. Bible ga chagan chiubo haise kengga pachali, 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 pachali phuiwangbo tingga, chiujiu kengga raokhai bam sidi ngao-e. Messiah tu chagan thiujiu ngaokhaijiu kabambo, maksai chagan haisitu Tingwang niu damkhaijiu kabambo, Tingwang papin siak niu chiujiu chagan dung kangmai haisitu Tingwang niu damkhai mibo. Palunlung thiujiu kadihpiriga bamraleng, paniu chagan dung kangmai haisitu chiujiu kadihpiriga damkhai mibo. Aliuniu tingpu lam phuikhang matingga chagan ngao-e. Ting kadihga phuikhang matingga chagan dung kangmai, planet, comet, chahiu panai, namik tu din kamakbo phuikhang matingga aliu kangmai chiujiu planet ga haise chiujiu chagan dung kangmai, comet tam tambo dung kangmai haise ngao-e. Bible niu dinne, chagan dung kangmai haise infinite. Chagan dung kangmai haise aliu kangmai phuikhangjiu aliu mikniu kangaobo dung kangmai haise wadao khatdi aliu kangmai aliu mikniu chakam lu makge. Paria se aliu kangmai sikam lu makge. Genesis 15 gu 5 ga phui-e sai, Jeremiah 33 kiu gu 3 ga phui-e sai, chagan dung kangmai haise aliu kangmai paria si chakam lu lakge. Tingpu ga kalik rajiu kabambo gandung kangmai haise, chiujiu aliu kangmai Bible ga phui, si hinase Tingwang damkhai-e. Tingwang pabin siak niu damkhai-e. Sibo gandung kangmai haise pabiu padraleng, pijiu nchun ting phuibo tingga kalik ra padraleng jeng maniu, paniu nchun ting pabiu padraleng sidi damkhai-e. Kathoilui 136 kiu gu paren 9 ga phuisai, chagandung phuikhangbo tingga, chakam lajiu kabambo dung kangmai haise chiujiu paliu kangmai orbit, paliu kangmai planet dung kangmai tad mabuijiu kabambo, tad tawengjiu kabambo, malaijiu kabambo kangmai haise chiujiu paniu pawan saisuijiu, panchang ga chiujiu tadjiu, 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 tawengjiu bamraleng jeng maniu, paniu pabin siak niu damkhai mibo-e. Ladjanmai 5 gu 20 ga phuisai, planet chakiu kabambo, planet su kangmai haise chiujiu tad mabuijiu, khatniu khattu chiujiu mabuijiu tawengjiu tad kabambo, maksai malai kabambo dung kangmai haise chiujiu Tingwang niu damkhai mi. Phuikhangbo tingga, nchun kamuang kam masanbo tingga, phuikhangbo tingga chagan padung thiulujiu, pabao thiulujiu kabambo gandung kangmai haise ngaolande. Sibo gandung kangmai haise tu English ganiu phuibo tingga constellation. Chawangmai 2 gu paren 23 kiu gu paren 5 ga phuibo tingga chiujiu, sibo gandung pakhiang haisidi pijiu pabao thiujiu bamraleng, pakang thiujiu bamraleng, kasiara binbi, kasiara bin nubi, kasiara ganbiu kumjiu bin, haikumbo bap kumjiu bin, kasiara chiujiu pabiu siambi, chiudi kasia dung kara chagandung pabao thiujiu bamraleng haikumbo hinase chiujiu paniu damkhai-e. Lucifer, nsuan ganbiu, morning star chiujiu ku kabambo ganbiu haisi tudi chiujiu paniu damkhai-e. Siroi na makjiu Genesis 37 kiu gu Revelation 1 ga phui-e sai, Jacob nahmaidung kangmai di chagan, khatdi chagan chania, nza chania, chagan chania chiujiu Revelation ga raokhaijiu kabambo si nza chania tu chiujiu paniu din champan khaijiu kabambo si di ngao. Chabin niu taliu kalubo artificial chagan haisi di aliu kangmai Christmas wan wangsai, Christian mai kiki khun hinaga chagan si masiang sulujiu, chagan masiang khaijiu nthainai, aki kikhun gadi Khrista lungwang bamme chiubo madan thiujiu, aliu mai hina, Christian mai hina si chiujiu, paky pakyga Khrista Christmas wan wangsai, December padsai, Khrista haise aki kikhun gadi lungwang khaijiu bamme chiubo gu madan se chiujiu aliu kangmai chagan si masiang sai. Chiudi kasiamaidung kangmai chagan masiangbo haise, chagan se masiang maojiu kabam sidi ngao-e. Chagan se wikumbo chagan masiangbo pazai se maidung kangmai niu chiujiu din champanbo haise Satan gu madan thiujiu chagan haise masiang-e chiu-e. Aliu Bethlehem ganbiu, Jesu Khrista tu mana wang mine chiujiu madu khaibo ganbiu haisira, wibo pake madai gasuniu chariang kinu masiang wajiu, haibo paton, pa kamachum gasuniu chagan haise masiang rabo-e chiu-e. Business kam kabam maidung kangmai niu chiujiu kai palam si makjiu kamkhai bi tingga, aliu chagan masiang-e chiujiu wi pake madai ganiu ngang ganiu chariang pakhang masiang tingga, Satan kime kumjiu, chiujiu masiang pad mine. Chiudi wa kasi maidung kangmai niu Bethlehem gu ganbiu haisira, chagan haise, chagan paton machumbo ton gasuniu chariang si chiujiu, za khai masiang rabo-e chiujiu. Chiu aliu kangmai Christmas wan wangsai chagan haisitu aliu kangmai Khrista haise aliu kyga lungwang bambo gu madan chiujiu aliu kangmai aliu kyga lusu khailujiu, chagan hai madan chiujiu aliu kangmai chagan haise lenkhai bamme. Tingwang gu chamkeng ga phuibo tingga, Bible ga phuibo tingga haiga kengnaga chagan haisitu din champan khailujiu, Jesu Khrista tudi din champan khai, nza tudi din champan khai, minister thiubo, Tingwang gu jangdin thiumai, Tingwang gu ngamkam maidung kangmai tudi chiujiu jangdin thiumai thiujiu din champan khaijiu kabambo Bible ga kengna. Chiudi Balaam kubo gu phaimiu gu paniu madu ngao thiujiu ngaokhai mibo se, Israel mai kadih leng jengniu, khatdi kadihpiri maina mathiuna leng jengniu, Israel mai kadihga Jacob kaiky gasu chagan ganbiu kumjiu chawang haise wang rabo-e. Din masuang khai mibo se chiu, Matthew ga wang, Bethlehem ga wangjiu Jesu Khrista. Chiudi kadihpiriga lungjiu kabammai mai kakengna haise sibo tingmipui, tuhoi katang Jews maidung kangmai, Messiah lungwang makha-e, chawang lungwang makha-e, chawang aliutu mazang lungraleng, chawang haise Messiah kubo piu haise kadihpiriga wang makha-e, chiujiu Jews maidung kangmai kakengna tuhoi chiujiu khonjiu wang kha-e. Jesu Khrista haisitu lukhai wang-e. Jesu Khrista haisitu Messiah-e, Tingwang nahpiu Jesu si-e chiujiu lukhai makjiu kabammai ke. Matthew 2 gu 2 ga namik palam gasuniu chagan ganbiu haisitu, ganbiu haisiniu chiujiu wa kasi maidung kangmai, ga ningting maidung kangmaitu chiujiu Jesu Khrista tu mana khaibo bamga majang wangkhai mibo characham si-e. Sikaina Israel maidung kangmai niu Egypt kadih gasuniu paibo tingga, nchun tingkiu sai tami puang kadibo siniu paliu kangmaitu majang khai, nin sai kamuangjiu kawibo siniu majang khaibo gu madan kumjiu. Siroi na makjiu, Tingwang gu kendi leng, Tingwang gu champao, Tingwang gu kawibo champao, nza dung kangmai siniu chiujiu mily khonjiu kabammai, chunding ga mily khonjiu paliu kangmai akijiu mengjiu chiujiu kabambo wan-ga, Tingwang gu kawibo champao se phungwang khai mibo. Siroi na makjiu sibo ganbiu haise guiding star. Tuhoi maidung kangmai, wa kasi maidung kangmai, paliu kangmai, Paliu Bethlehem ga wanglujiu, ganlu sai suilu wanglujiu, Bethlehem ga wangwibo tingga, maidung kangmai Jesu Khrista mana khaibo bamsi phiula kam mine. Maidi sita mine. Kabuak suak, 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 chamai kengjiujiu. Wibo ima Bethel ga kiubo tingga, Christmas wan ga kiubo tingga, Christmas ma kiubo tingga, chamai kengjiu ahi chit, chiujiu kabambo kumjiu. Bethlehem nandi sidi sichiujiu bammi-e. Chiubo tingga Jesu Khrista si ndega mana khai bamlo, chiujiu maidi sita mine, sibo wan-ga telephone di thin tade, computer di hade, satellite di hade. Chiudi wibo ganbiu haisiniu, nami palam padbo ganbiu haisiniu chiujiu mazang khailujiu Jesu Khrista mana khaibo bam. Wa kasimai, chagan ariak kasimai. Chagan ariak kasimai chamai khang 10 wang bamsu ta lakge, khang 5 wang bamsu ta lakge. Chiudi paliugu kalen, Jesu Khrista tu mana khaibo bamga kalen sum chiujiu ponang khailujiu, kahumjiu, Tingwang tu kheng, Tingwang khuga wangjiu, khonkiu khai mimai khang sum gu kalen zan thinlujiu chiujiu, wa kasimaidung khang Khrista niu mazang wang khai mibo. Born to die, chiubo chara cham khangkhat. Mai khangkhat piuniu raopad bade kho. Nami palam gasuniu ganbiu sisu mine, chiubo tingga. Pakilong gasuniu tadpad lujiu, pakilong gasuniu tadpadbo tingga, pagu kachia rangkang phunglujiu tadpadbo tingga, mai khangkhat piutu tadwangbo tingga, chiura sara habam bamniubo tingga suniu pa taliu khaide. Tadpad lande, mai khangkhat piu haise paphi papin sajiu bamniubo tingga taliu khai lande. Haichiujiu tuwangjiu kabambo tingga mai khangkhat piu, maizai, ariak kasibo, chagan ariak kasibo, ningtingbo piu haisira, chiujiu sibo naiga, para wangtang lu makge, chiubo gu chara cham sise. Padi Jesu Khrista lungwang mine, chiubo madan sisi-e, chiudi para, pampui tad gasuniu, maidung kangmaitu taliujiu, maidung kangmaitu lungla, maidung kangmaitu chiura ha, maidung kangmaitu sakra ha, maidung kangmaitu para taliujiu tadjiu, chiujiu maidung kangmaitu paliu chun kim khai raleng, paliu pummui khai raleng, paliu gu karingting si pijiu, matha malajiu lungkhai raleng jengniu, para taliujiu tadjiu kabam wan-ga, wangtang lu mak. Rapiu Jesu Khrista wanglujiu kadihpiriga tingkum 33 lungkhai lubo saiga Calvary Cross ga wang saikhai lubo tingmipuiga, para wangtang lujiu adao khai-e, chiubo chara cham khangkhat. Jesu Khrista lungwangbo gu chara cham mai khangkhat niu, chiujiu raopad gu chara cham se. Chiujiu Balaam gu phaimiu kakung cham pagu vision. Messiah lungwang rabo gu lamphan ga, paniu chagan ganbiu haisitu dekamjiu pagu madu ngao thiujiu ngaokhai mibo lo. Phuikhangjiu kalik rajiu kabambo hina rongga dithubo si ndelo chiuse chagan. Science ki maidung kangmai, ariak kadi maidung kangmai sibamra. Kadihpiriga phuikhangbo tingga dithubo si ndelo chiusai chagan. Sisiniu madan linbo sira ndelo chiusaira, lungwang rabo Messiah se, lungwang rabo Jesu Khrista se, chawang hina riga chawang si-e chiubo madan chiujiu chagan haise ngaolun khai mibo-e. Chawang, chagan haise dithubo tu madan sijiu khai mibo haise, pa haise kadihpiriga, paniu dithubo chawang khat thiujiu, chawang riga chawang thiujiu, phaimiu riga phaimiu kakung thiujiu pa lungrabo-e chiubo gu madan thiujiu ngaokhai mibo-e. Siroi namakjiu chagan si phuikhangbo tingga, kadiu lam bambo, phuimeng tanglabo. Tingbin mating gara phuikhang sai, pabiu hamibo. Nchun ting tamiu wan ganiu, namik biu kiu mibo sai ganiu, phuikhang mating ga aliu chagan ngao-e. Palamra chagan haise wi, kadiu lam bambo jeng gasuniu. Sibo gu madan siniu de chiulo chiusai, wahina riga pumtan bam, highest authority bambo. Matthew 28 kiubo ga, 19, 18, 19 ga dinse, I haise wahinaga pumtan bambo-e. Chiujiu paniu din kamibo se pumtan bambo, pagu government haisira kacharatbo, pagu ladjan sira kacharatbo, Paniu kadihpiri mawang subo tingga ra wahina si chiujiu pumtan kabambo mai thiurabo-e. Tuhoi chamaina Kim Jong bisulo, Modi bisulo, maksai tamtam mai gu president, katamtam mai gu CM bisulo, pumtan sijiu kabam masuang pagu pumtan haisira dithurabo-e chiujiu, dithurabo-e chiubo gu madan thiujiu, chagan haisi di ngao-e. Phuikhangbo tingga chagan haisi pabiu withu-e, benthu-e. Aliuniu pagu chagan haisi phuikhangbo tingga pabiu kawibo kalik ra rajiu kabambo haise tamiubo tu ijiu kabenbo pikhai. Kadihpiriga lungjiu tamiubo kadihga lungjiu kabammai, nuan hangga lungjiu kabammai, nuan hangdi aliutu gomnamjiu kabammai, aliu lungchun tamiujiu kabammai dung kangmai, Messiah tu lukhai-e sai aliu karingtingse kabenbo ganbiu kumjiu, kabenbo karingting gase aliu kangmai lungmi rabo-e chiubo gu madan. Chagan are kasimaidung kangmainiu dinne. Chagan lam kati maku kalu maidung kangmainiu di-e, dinne. Chagan haise thiu cham thiu-e di. Pamungga wang mana silakge di. Chagan haise thiu chang thiubo gu madan siniu delo. Pagu ladjan tingmi wangsai, pa haisira, matura lungsai chiujiu kalan khailan rabo pumtan. Kanam tingmi, kanam thubo tingmi pui pagu ladjan tingmi wang manai. Pagu ladjan haise chara rabo-e. Pagu ladjan haise pumtan bam rabo-e. Nang chami jai tad raleng, nang tingthengjiu, karingbo daojiu, agi-manaijiu lung raleng, chunwi mathajiu lung raleng, nang haise naringting ga kapjiu, nahiu ngijiu lung raleng, ladjan thiubo gu pumtan haise pakhuga bamme. Sijengniu chagan lanlet ga bambo gandung ga, dungrong gasuniu thiuthubo gandung kumjiu, gu chagan haise, pagu ladjan haise kathiubo madan thiujiu, katanbo ladjan thiujiu bamrabo-e. Sijengniu thainai, aram nam kamai, aliudi Christmas nnejiu, Jesu Khrista mana wangjiu kabambo tu aliu kangmai di nnejiu, tingkum wajiu Christmas kambo. Khrista tu lukhai kalu maidung kangmai Christmas nnejiu bamme. Christmas haise aliu kangmai Khrista tu lukhai lujiu, paten thiujiu, pangam kamjiu kabam maidung kangmai aliu nnejiu bamme. Sijeng maniu Bethlehem ga kabuakjiu kabammai, Khrista tu simakjiu ruan tadjiu kabam maidung kangmai tu npui majiboga majang khai rabo ganbiu kumjiu aliu kangmai lung rame. Aliu karingting ga Tingwang tu simakjiu, lungmeng lungwangjiu lungjiu kabam maidung kangmai tu, khe, nangdi majibo npuiga Tingwang tu sijiu, Tingwang gu khai radiga lukhai lukhe chiujiu majang kakhai mai thiu. Chagan ari kasimai khangsum tu nami palam gasuniu majang wangkhai mibo kumjiu, aliu kangmai di sibo ganbiu kumjiu aliu kangmai di lung. Tingwang niu aliutu pijiu kadihpiriga hamira maidung kangmai tu ranpad khai ganbiu kumjiu aliu di lung. Kadihpiriga ruanmeng tadmi maidung kangmai tu aliu kangmai di kamajiboga majang khaibo ganbiu kum rame. Lungchariujiu, lunglajiu, kapjiu, ahuijiu kabam maidung kangmai tu pi matha khaibo raleng, pi paliu chun lungchun kim khai raleng, pi paliu chun ringna khai raleng jeng maniu aliu kangmai di sikumjiu lung raleng. Balaam gu madung ngao khatdi padmibo Bethlehem ga padmibo ganbiu kum, Bethlehem ganbiu kumjiu aliu kangmai di kadihpiri pawan pakak khat, Karingting, kadunbo karingting aliu leng pikhaijiu kabambo karingting ga, Christian thiujiu lungbambo karingting ga, aliu kangmai di tuhoi aliu sinamai, Tingwang tu simakmai, Tingwang chamchiu makmai, Tingwang tu lukhai makmai, Tingwang tu lukhai lujiu masai nkhinlanjiu kabam maidung kangmaitu kamajibo npuiga mazang khai raleng kamlu khe chiubo si thainai chun aliu Christmas nmitjiu kabambo kumjiu, aliu gu malum gadi matip san lujiu, aliu di Tingwang ten thiuboga thiusanjiu bam khe chiubo si mai mathiunatu Tingwang gu ladkeng kachu khai, kingkhai mai mathiuna riga Tingwang niu thoikhaibo thiu milo.